video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song ang tabuk phaiwi sok phaijak, chini Twikhama Moyalni Pitra kamini kherphang borom gwnang Durjoy Singh Jamatia ni nokhlao ang phai sok phaijak. Baba Goria puja tongo bwskango, bagwi borok oro bo mahai rok khe samung khai tonglangkha tei bo parani no botorokno twi bo oro chwng mwtai ataino tei borok puja committee khorok bwswk khalaikha, tei oro mela committee khorok bwswk khalaikha, botorokno chwng srai srai khe taklaikha, botorokno twi chwng oroni Pitra kamini lukuni borok haiya khe ba kherphangni kamini borok, borom gwnang, o parani no boni khuktwi chwng srai srai khe silainai. Puila swkang, dani sinimung rwdi. Ani sinimung hwnkhe no Kishore Jamatia, ang khe Pitra kamini no. Nirok oro ta kherphang nokhlao, oro aswk kwbangma khe borok nukmani, bo kamini sokphai nirok luku kaisa de oro phaila? Belai no hambai chini Twimuk channel no. Chwng tini para kaisa no chwng tabuk bwsang Goria ter no twiwi chwng joto sombob jora barasani bisingtwi chwng joto sombob buini kamini hai khe khai thangmaya phano taklai bisio taklai first chini bosor baba bachamani bosor wngnai ba chwng thangnai bisini buini or kamini hai khe chwng khai maya phano wngnai. Tobono joto sombob chwng chesta khainai, chini tei jora bo kwrwi kha, bwskang sonibar o hwnkhe no chini puja wngsinai, bwskang sukubar ni horo hwnkhe no chini mela bo wngsinai. Hani bagwi chwng joto sombob chini jatri rokno, hodani borok rok jora jatri phainai rokno chwng bwswk si naithothok, bwswk si kaham khe romaya phano apatoto chwng watwi ni bagwi kisa rok khade khaimano hinwi tabuk chwng harok leveling khailai tongo. Harok leveling khailai tongo. Tei chini current no bo motamuti chwng department no salaiwi, department chwng motamuti chwngno borok ronai hino gosai tongo, tabuk borok samung bo tang tongo, ulai naidi oro tabuk borokni machine rok bo tongo. Hinkhe twi bo hano motamuti borok tabuk line collection khainai nai tongo. Hinkhe chini jatri shed bo tabuk tangjak. Hinkhe chini tabuk kherphangni chwng boli khaimani o jagani bo tabuk chwng thwi sujaknai tanki rok khailai tongo. Hinkhe tei chini mela ni purpose twi bo haino joto sombob chwng hodani je circular ni mote chwng mela committee rok khailaijakha, mela ni rasid rok rwlai tongo. Hinkhe tabuk jara mela bid nanai rok borok bo haino tabuk nai tongphaibai, jara rom muchungnai rok bo haino bwskang mela ni bagwi khana soni phano borok ni bagwi bo borok ticket naphai mango mela khaini bagwi. Hinkhe tei chini kamini joto luku pusu tongnai joto hoda phainai rok bo haino chini kamio no nograi kaui tongbai jalangthung hini ang hoda songno bo koijago. Hinkhe tabuk chwng joto sombob chini bwskang sonibar o hwnkhe no puja phainai, tini bisibar, bwskang sonibar hwnkhe chini chukbar sungsinai. Khe chukbar sungmani bisingni jorani bisingtwino chwng apatoto nokhla rokno chwng kisa de khairwk laimano hinwi tabuk chwng chesta khailai tongo aswkno. Tei kaisa dan han masuk sinai oro aswk kwbangma khe oro phaiwi nirokni kamini borok samung tangwi tongphaibai khe baksa chwla baksa bwrwi nokni khoroksa khoroksa kheno ma phai kwnwi kwnwi kheno ma hai bahai rok khe bo oro phailai. Belai no haino ang Twimuk channel no hambai ma rwphaibo. Chwng joto family o no khoroksa khlaiwi chwng lamok laibo. Chwng thangnai Mongolbar sini no chini omo hai samung tak ronglai tongo. Romani bisingtwi tabuk chini yang parking dige tongo, swnamnai tongo, longkhana tangnai tongo, chini guard khainai tongo, chini mela mat poriskar khainai tongo, chini omo hai kheno jar jar doptor baglaiwi samung khailai tongo. Hamano tini joto lukuni no nokthaini no khoroksa khlaiwi no chwng protidino je chwng date donai aphuru hwnkhe chwng jotono nokthaio khoroksa khlaiwi no chwng tangmani o chubachu phailai tongo. Tei kaisa masuk sinai nirok puja committee haiya khe ba mela committee rok omo hai rok khalai lande para o? Mela committee chini prai 14 jona khajak ha. Hwnkhe longon khana o chini 12 jona khajak tongo. Chini parking o tongo, aste aste khe tinta chwng kaitham side o chwng parking khailai ha, dokhin kaisa, uttor kaisa, poschim kaisa. Hwnkhe oro jaga o chini kamini kaisa kheno chwng aste jona khe borokno committee khai rwha, tei plus chini moyalni hodani volunteer phainai, hwnkhe borok bai hwnkhe chwng asa khaiwi 10-12 jona moton chwng volunteer manai hinwi chwng asa khai ta parking rogo. Teibo ma swnglai sinai darani thara srai srai khe, chini Tripura hasteni lukurok jara business khai tongnairok, borok oro nirok bai jugajug khaio hinkhe bahai khe ma kwrwngnai baksa bid o bwswk, bo hairok siyang tongbai kwbangma no business khainai hinkhe bo game no twiwi nirok oro nirokni luku hoite hai hoda hoite permission rok bo rwnai botorno ani Twimwk channel ni bising twi srai srai khe sai rwgradi. Belai no hambai jara tak business ni hwnmani mela ni purpose twiwi chwng je hoda ni nirdesh ni mote chwng mugo 100 khlaiwi manna jago. Hinkhe jara dugan rok muchungnai, mela khai rok phai muchungnai rok, borok tak phano, tini phano, khwna phano borokni bagwi doga khula tongo, borok ticket na phai mano, dogan bid ni bagwi. Bwswk khe rwkha no mugo? Mugo 100 taka khlai rwjago. Oh, okay. Tei kaisa swngmung, game hai khe ba thwngmung. Oro to kwbangma nwng balti kokmani, tei nanai tiya bo hairok game kwbangma mwthwngya de. Hinkhe bo no nirok permission luku hoite bo rwnai, hoda hoite bo bomo permission nirok rwnai. Bo allowed, bo bomo not allowed, bono kisa sai. Belai no bo swngmani kaha. Bo hwnkhe no chini je hodani mote, chwng thangnai bosoro o chwng kami kwtal o nukbo balti kokma rokno chwng nuk phaio, hinkhe bono ang hodani thani o, bo to hwnkhe no grant khaijaknai hinwi ang asa khaio, hwnkhe tei jara rang bai khe guti thwngrwmani rok, botorno khe chwng bo nukya, aphuru Noabari park kwtal o chwng mela. Tabok ang hai hai nwng phaiwi sok phaijak oro, Pitra kami twisa o, oro ang malaikha chini Jamatia hodani BJM ni member tei o Kherphang kamini, oroni Pitra kamini lukuni borok nwng bo, oro ani uklogo samung kwbangma tang tongbaikha, botorno twi chwng koklam bo bai salainai. Puila swkang sir, hai hai nini sinimung rwui saphi. Hambai, tini Twimuk channel no. Ani bumung hwnkhe Chaitanya Jamatia. Central Committee ni Baba Gori Mission ni Executive Member, tei plus o moyalni bo borok, plus tei o parani bo borok. Tini chwng oro ja samung tanglaimani hinkhe bishes kariwi tini oro pool tak khai tongbai, pool ni gana tak samung khai tongo. Hinkhe sobse te tani bagwi chwng pool ma khai hinkhe no chwng gari parking, sobse te gari parking hinkhe no chini gari parking oro mat o swngnai, chini Pitra kami mat o khainai. Prothom chini kila twi phaila ha hinkhe Kaintani simi hanai, Kaintani simi hai phaila hinkhe oro mat o hanai. Hinkhe boni yagulo chwng jara yang tong swngnai Udaipur, nini Maharani, nini Omorpur jara phainai bo haino Pitra bazar twi khongwi oro mat o no phaimao, hai khe phaimao. Hinkhe mat o no chwng gari parking. Gari parking berogwi oro twi pool ni simi kasawi oro jaga no gat khaijaknai, twi tukjaknai gat, tabuk to yaklwi gat hinkhe no chini TTAADC sub zonal song khai phainai khwna sonwi o hinkhe no haiphano gat hin khaijakya kho. Hinkhe tabuk hinkhe no chwng sudu jatri rokno chwng hinjaknai kaisa no khai tongo. Hinkhe jara mela boknai borok bo haino melar gari hinkhe no chini Kabrani lama twi phaimao, oro jaga mela o no thuk khe phaimao. Tobe chini jatri, jara jatri tongnai hinkhe no sobse te hangkuknai, jara yang kila bwkhak tongnai rok hinkhe beleno ayang Kaintani simi hawi oro Don Bosco ni school o phaiwi haphaidi mat o. Ar jara Udaipur ni simi jara phainai, Maharani, Omorpur phainai hinkhe no Pitra bazar khongwi, Thaipang twi khongwi oro mat o phaila hinkhe no sobse te belai khe hangkuknai haini bangwi o pool no chwng tak swnai tongo. Hambai. Bophorni simi omo samung chenglaimani nira? 3 din. Tini bai khe 3 din kal ha, sobse te chwng prothom dino chwng khaila ha. Haiphano prothom dino khe no hathaliya ba mairok khaila bangwi thang khali pairolai saimunglia. Tobe tabuk khe no chwng third day. Miya photo chwng khailiya, third day tabuk khe no chwng khai tong, tabuk tini khe no already chwng khainai. Hinkhe no chwng chini hodani borok rok phaila ha hinkhe, borok nai phaila ha hinkhe oro yakho hinkhe chwng haino lamok ma khailai phinai. Haini bangwi jara chini jatri phainai rokno koimung rwjago, ayang mat o no parking khai phaila hinkhe sobse te hangkuknai hai hwnwi. Nirok tak jara oro mela o phainai rok tei puja o phainai rok tongnai borokni malkhung phainai bike malkhung botorok no parking borok khailai salaikha Pitra kami playground de. Ha? Pitra kami playground. Hwnkhe tei nirok samung complete khe pairwani tei sal bwswk rok nangnai khe puja ni tei mela ni bagwi? Mela ni bagwi tabok thanglai phini mela ni ground o, aphuru khe chwng spot o chwng nuknai jaga o bwswk jora samung agok tongkha. Tobe sobchayte ang koimung rwjago chini haoda ni borok rokno, jara mal ronai, jara mal ronai hwnkhe borok ayang tei ma twi phaila hwnkhe carrying ma khainai, tobe norokni hajaknai tongo, mal twi phaijaknai. Tobe sobchayte ang koimung hwnkhe jara jatri phainai, jara bike bai phainai, jara hor sini phaiwi gari oro bathak tongmani kheno sobchayte mat o bathak phaila hwnkhe sobchayte hangkuknai. Oro nahabai sidi, jotono oro baniya khainarokni bagwi booking khaiwi bainairokni waphi kairwi kwlangbaikha. Norokbo daiti daiti nwng jotono phaiwi oro booking khaiwi phaibaidi. Adi bwswk bo kwbang norok nukbaikha na, waphi kaijak mamungno doganni bagwi. Omo wngkha business khainairokni bagwi jaga thai. Jotono khulumkha, ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Wngkha takhuk tei bukhuk song jotono nirok saimao bwskang April 12 tarik 2024 ni salmarai wngkha chini Jamatia hoda bai kaisa kotorma Buisu ter khaijaknai. Tei oro Buisu ter songsamani salo ang oroni melani bagwi oro melani committee bai phai malai phaikha, oro hai haino baini digino mela committee khajak tongo, hai phano ang khe tabok tini khe phai sokphaijak chini Baba Goria biya gwnangni kherphangni kami hai khe ba Pitra kami ang phai sokphaijak, hwnkhe taklai bisio borok nwng mela no naikolnai, borok nwng mela no chaloknai haini bagwi nwng borokni thani o ang swngphainai mela ni bit bwswk khe nanai tei oro jara business baniya khainai rok bo bo oro phalmung no ma phalnai hwnkhe tei oro jara o mela bisingo game bo bo game no twi allowed donai, bo bo game no twi not allowed donai, botorno chwng srai srai khe salainai hwnkhe jara business khainai, hai khe baniya khainai tongnai rok, nirok borok bai kwrwng hobai di, jara oro doganni oro booking khainani bagwi botorno chwng srai srai khe o mela committee ni borok bai chwng koklam salaini srai srai khe. Puila swkang dani sinimung rwdi. Ani sinimung khe Biswa Charan Jamatia, ang melani secretary. Hwnkhe o mela no twiwi kisisa chwng tini silaisinai nirok to mela ni committee ni borok ba kaisa chongwi rijak kha ba kamini borok rok bai. Hwnkhe bidogo bwswk khe nwng nanai par? Bido hwnkhe no chwng bono rate khaimaya, hoda no sai rohoro je aigi namani 100 taka aswk khlaiwi nadi hin, hwnkhe chwng 100 kheno booking khailaiwi tongo. Mwgo? Mwgo. Hwnkhe bo bo nirok jara business phainai tei oro kwbangma khai phaibaini haiya de. Hwnkhe bo bo ma hai rok no oro cholinai o dogan rogo? Oro chwng phalonai, posa phalonai, twk phalnai rok, hotel rok, hwnkhe bibhinno rokom phal phaimo, to phano pheijanai kephei jinis rok, o mane drugs rok, chok rok, omta hai o jandi munda hwnma rok bo ta hai rok choliya. Hwnkhe jodi si bo hai rok thwngwi manjak khe nirokni mela committee torof theke bahai khe yapri senai? Chwng bono chwng roin lanai, hwnkhe prosason ni yago chwng yaphairnai. Tei bo srai srai khe dani thani ma swnglai sinai, hai khe bo yang bo swnglai sinai jara, hwnkhe do yang phai di. Puila swkang nini sinimung rok rwdi. Ani bumung khe Rajnarayan Jamatia, ang oro mela committee ni convener. Hwnkhe o mela o to kwbangma nwng baksa phaiwi ang bono ano allow dodi, bono ano allow dodi game nanai tei o sapan mwthwngmung tei jandi munda homaro kwbangma bo hai podre pod o mela bisingo to nirokno permission rodi saphaibai hwnkhe bo bo nirok game no twiwi nirok permission ronai bo bono not allowed khainai botorno kisa srai srai khe lukusongno jara Twimuk channel ni video nai tongnai rokno kisa sakhlai rwgwi. Chwng thungno no yachaknai hai phano jandi monda tei phekjaknai manwi bo tai rokno gwnang chwng yachakya. Tei alka dogan rok nai tongkha hwnkhe jotono naphaima bo sudo chwng phekjaknai bai jandi monda bo hai rokno khe chwng bad rwnai. Oh, bono khe jandi monda tei kaisa sapan lottery hwnkhe mo? Botra khe thung tongnai. Oh, sapan lottery khe allowed wngnai hwnkhe tei not allowed hwnkhe bomo? Phekjaknai bai jandi monda. Oh, oh, oh. Hwnkhe tabok jora khorokswk nirok bai malai mela committee hai khe nirok bai malaiwi khorok bwswk jogajog khai bai kha? Prai chini oro je jogajog khai phainai hwnkhe no tabok jora 100 ni kasa kasi wng tongo. Bibinno dogan rok nai hwnwi malai phaibai o aswk. Hwnkhe bo bo torokno oro nirokno booking khaibai kha tma tma rok ani baksa hotel baksa bom bo torok to sok pai kha. Hotel rok hwnkhe kom kho, fast food tei stationery tei fast tei silver rok bo hai rok wngna sok phaijak tei hotel hwnkhe kom kho. Hwnkhe total rok kaibwswk nirok dogan ni bangwi oro jaga thai rwmana? Total? Bono bo chwng pairwi hisab khaisok maya kho, tak bono no khailai tongo chwng. Total nirokno anumanik bwswk rok jaga kolok rwmai khai tong? 200-300 bo hai rok nai ta. Hwnkhe tei kaisa takhuk tei bukhuk song nirokni bangwi sep mar laisinai, jara ani Twimuk channel ni nai tongnai video nahoi tongnai nirok hachal tongthok twi phano nirok dogan ni bangwi booking khaimani bangwi borok bai nirok o mela committee ni borok rok bai sikang sikang booking khaiwi koklam salaimani bangwi bo sep sap ronai nirokno haini bagwi ani Twimuk channel ni video nai tongnai takhuk tei bukhuk song tak mela committee ni thani o bono bo ang kisisa nirokno contact number borokno naoni bangwi ang sai tongnai. Jara hachalo tabok tongkhornai rok chini Twimuk channel ni video nawi video nai tongnai oro phaimaya wng tongnai rok, sep ma hoya khong tongnai rok, oro phaimani sujuk maya khong tongnai boni bangwi kisisa sakhlai rwgwi bahai khe nirok contact number ni bisingtwi jogajog khai hwna. Hachalo tongnai je sep sap na muchuknai borok hwnkhe chwng bai contact khaima o chini number wngkha hwnkhe 8837316013. Bo kaisa Bo sani number? Ani number bo kheno. Hwnkhe secretary number no sai di bono. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song to secretary na, secretary ni boni kokduk number chwng nalai phina he khe boni mobile number bo tabok chwng nalai phina nirok oro jara ani Twimuk channel ni video nai tongnai nirok daiti daiti borok bai booking khai holaiwi koklam salai horni melani bagwi kisa sai khor nini kokduk number. Ani contact number hwnkhe 9612928452. Ani Twimuk channel ni bisingtwi nirokno ang teibo video update dowi tongnai nirok nai tongdi, chaiwi nai tongdi, nirok nai tongni bagwi hambai.